Hyang Betari sing dadi popok ibanye. Siap. Becik wasta. Sayuwakti patut Aratu, sukan Iratu nyeneng riki ring jagat patut angop, angop sayuwakti titiang durus-durus Aratu. Wah, niki, niki, ireng muang niki kemangku. Inggih, inggih, titiang, Ratu. Aja, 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 nunganing priyakta, aja, nunganing priyakta. Titiang sampun siaga, Ratu, durus-durus padara, Ratu. Om semaninganata tingalana de triloka srana. Pinaging nawang titiang Ratu Hyang Betari, titiang sisan Ratu Ilo Ireng sareng titiang Ilo Cemeng ngaturang sembah pangubakti ring ajeng Paduka Hyang Betari. Wah, Om Pipi, Paliwara, matur nuwun. Inggih, titiang. Pamulih, pamulih sembah kelawan Hyang Hyang ing Silepah. Inggih, suksma Ratu. Inggih, titiang. Awas, awas, sira. Hyang Hyang Betari ri kanan, di kanan, kiri, patuh, ya. Risukan Ratu nyeneng riki ring jagat matur. Sapunapi, Ratu? Wantian. Oh, binawa asri kahanan ikanang jagat Batur. Madingeh, Nyi. Jagat Batur asri, becik, indah, tapi sané mawinan. Sawitnyan makuéh ikanang sarwa weledik, sarwa pepayonan. Angawé asri muang tri hita karadané ajeng. Nika sané mawinan. Sarwi entik-entik nika sané mawinan asri niki ring jagat Batur ten kénten? Awitnyan sida kerta ikanang jagat Batur. Nika sané mawinan kerta gemuh jagat Batur niki. Inggih titiang. Yatna, yatna begitu. Inggih durus titiang wantah sairing Ratu. Inggih titiang. Mén yén mangkéné ri sapa bicil, maka tuan angkadiang paran, angkadiang paran. Maan ningaliang saé, sapamecil iri Ida Hyang Betari. Yang rereh titiang ring langité. Wadah sakadi bulan. Siapa? Bulan. Luir kaya kayang Sang Hyang Candra mangkana. Sayuwakti patut nika, ilo ireng sakadi bulan taler. Bulan apa, Nyi? Bungut lantang. Titiang, titiang. Aja, aja, aja kita amuji. Titiang nénten muji, titiang nénten aja mangan Ratu Sukamati mangkin. Sayuwakti angob, angob titiang Ratu. Yan mangkana lila purna ritual sira maka tuan. Titiang, titiang Ratu. Mapan sampun wus kalaho desira. Enak ngadeg pepareng Ini, ini, ampun, bangun. Ini titiang udah saya ini Ratu lurus, lurus. Iki. Adi Nyi Dori ngoyong. Ngiring Dori nak ngiring. Tag. Samson. Tuh, tuh, beling. Ida Hyang Betari sing dadi popok ibanyi. Énten apa niat aku? Siap. Siap. Eh. Becik wasta. Inggih titiang. Lilo, lilo, ciro rama ya bébé. Mapan sida gitu. Ada dali lawan sira rama. Ampura Ratu Hyang Betari. Wah, titiang nénten purun niki Ratu Hyang Betari nika wadah angin titiang gogonjak. Mangda Ratu seneng, Ratu Hyang Betari sugra. Eh, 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 eh. Iman, ya. Yén sing pasisir sayang, ini kok kecelep. Nih. Eh, eh, dingah nih, Mok. Tuh, tuh. Laki kukunnya kedas. Sing dadi laki. Sira orang Mekah. Mbok, sing dadi kita mah di pura. Eh, aduh, terus, terus, terus. Eh, Pak Mangku dan dados nih. Iya. Pak Mangku Seronggo. Durus, durus, Ratu Hyang Betari, durus, durus. Iki awatang giring Ratu. Iring, iring, Dul. Lén, lén, lo, cingak, enggak cingak, Ida Hyang Betari. Mai ke titiang. Wantian luir kasiratin tirta amerta wiakta ri tuasina makasami. Napi sané mawinan Ratu Hyang Betari durus-durus Ratu mawacana mangda titiang tatas uning. Wantian ri sampunana sira rami mémé kalawan kita makarwa sumenep marikanang jagat Bantul luwih kaya mati. Kelingan. Ri sesukan I Ratu nyeneng. Nyi ajak imbok dini dadi pangayah ring jagat Bantul. Wang kabéh ikanang gana pada sisian sira rami mémé. Pada ngaku kubon ing kéné marikanang sisining Gunung Batur. Nyén nak sing nawang lo, sami sisian I Ratu tangkil ring Ida Hyang Betari. Tingkat Gunung Batur sing jojoh kaya ketiga onyang mai. Panawa? Oh, kéto masih. Sawiréh baktin minakadi jana padané tekén mémé. Prasida lantas mémé ngajegang minakadi Tri Hita Karana ring jagat. Duh, sané mawinan jana lemo mai nunas ida Panawa. Idang ajak Tri Jnana niki ten kéto. Pamukia, wana marikanang pawongan, wana marikanang palemah, wana marikanang kayangan. Inggih. Ida jangkep piatu. Idang, dadi ngabesik Nyi Panawang lo. Pamukia, satmaka, kalawan asring ikanang palemahan. Sira rama mémé lawan kita, wenang kanandur sesuai wal marikanang Gunung Batur. Nika I Ratu Hyang Betari seneng dini jagat Batur. Apa sané milu mawinan? Raga dini dadi sisia. Iring Ida Hyang Betari mula sekadar entik-entik, nandur sekadar entik-entik di jagat Pura Batur, Ida Panawa. Mawinan prasida lantas alasé minakadi tegalé, minakadi sarwa meletéké urip wong buka jari. Ida Panawa, duh sané mawinan. Sekadar entik-entik urip makejang luung lo sing ja ilo ke onyang sekadar entik-entik nak luung subur. Subur. Ida Panawa. Apa mawinan sida kéto? Napi sané mawinan? Sawiréh mémé kalawan nyai sayang tekén pepayunan. Sawiréh I Ratu sayang tekén tetanduran Ida Panawa. Mula bawang sida metik bawangé, mula suna sida metik polih sunané, mula minakadi sarwa jukut sira pepayunan sida metik muang asil. Apa ja ila pula, suna pula suna ngasil, bawang pula bawang ngasil, tabia pula tabia ngasil. Begitu masih di sepi siring alas. Mémé nandur sarwa kayu, sarwa pepayunan, sida nompo. Duh, Ida Hyang Betari nandur dini di alas apa kadén sakadan taru, sakadan punyan-punyan kayu, nika tandur pé sakadan jani lo, yang do adep ke gudang umah ragat. Bang Nyai nawang sawiréh kayu tu satmaka kayu, satmaka pemina, satmaka atma, satmaka wijin mémé. Tawangi apa tu kayu tu, taru tu. Kayu tu, tu anu wadahnya wadah jiwatman, jiwat pramanan Ida Hyang Betari. Tu nak membayu tu masih yang madianyi, Ida taler masih lebar nak kedan. Sekali madian-madian tek-tek ini. Aja bener. Napi malih, Ratu? Mabener luir enteling sastra suka kelawan duka natan dadi pasang. Sayuwakti patut, Ratu, suka duka wirya garjita ten kénten balugur Ratu nak sing dadi pasangan demené sing demen itu lho. Pada jelek ya. Aduh, tuh pisan. Napi nika malih? Dadi, ri pirang dina ané suba ngawit minakadi pepayon mémé di tepi siring rusak minakadi tanda kapangan dening wadek sakti. Nyinawa? Ada to tetanem di tepi siring to, ada wuk rusak asik cara nguyak ada entek apa kadén to, makpak, apa kadén nyejek, apa ubuan, mbok nak sing nawang masih. Wané suba minakadi satuné dini di Batur sing taén ada ngrugada di peparan minakadi peparan. Ubuan, ubuan, ubuané dini di Batur sing ada tén dini ngusak entek-entek. Minab ada nak né to ngelah kal mai minab. Bener saja, Mbok, engkén. Tumbén dadi ada sakadi meranané bani ngusak ngasik di paran pepayon mémé. Jani nyi Panawang. Adi ada anak né bani kal mai ngusak asik di tetanduran Ida Hyang Betari. Mapan sira kita pinaka andel-andel sira rami mémé makro. Inggih. Né jani nyai nyelah ngentasang kemu minakadi sawidang jagat Batur yén ada pepayon ané rusak nang selem apa menawi pantang. Mangkin titiang mrika nyelah rika ring tetanduran, dipit wénten titiang nemu napi ya sané matiang, sapi sané nguwuga titiang jagi nglapor kénten. Nyi patut nanda apa né bani ngrusak, rusak asik minakadi pepayon mémé. Singgih Ratu titiang mangiringang durus Ratu malungguh mangkin. Titiang itu wénten sairing sareng muda tiang Ratu, durus-durus mangkin. Sampun sumandangsaya titiang Ratu Hyang Betari, banggiang titiang nyelah mrika sareng kalekén. Wah, yan samangkana agi-agi sané nang lumaksana kita markanan tepi siringé. Dadap, dadap, lho. Durus, durus, Ratu, titiang durus. Ayo, durus, durus, Ratu. Dadap, dadap, lho, kudu ke tepi siring. Nyelah apa? Kadén ngeranang terjadi betandur cok uwuk. Minab ada nak ngelebang ubuan mai minab. Durus, durus, Ratu.